Já, takk fyrir þetta Sigmundur Ernir. Ég mælti mér mót við hann Guðberg Guðbergsson hjá fasteignasölunni Bæ og bað hann að kynna fyrir mér tvö húsnæði fyrir þessa viku. Annars var ætlar hann að sýna mér atvinnuhúsnæði sem ég svolítið forvitunum, en síðan ætlum við að kíkja á eign í Kópavogi. En við skulum byrja á því að heyra hvað Guðbergur segir atvinnuhúsnæðið. Beggi, við erum stödd í Hafnarfirði. Hvar nákvæmlega erum við? Við erum á Selhelli númer 13. Þetta að verða svolítið vinsælt hverfi fyrir þjónustufyrirtæki eða ekki? Jú, þetta var náttúrulega byggt rétt hrunið 2008 og hér eru bara fullt af þjónustufyrirtækjum og þetta náttúrulega, þessi staðsetning mjög góð. Þetta bara rétt við Reykjanesbrautina, við horfum yfir Reykjanesbrautina, gott auglýsingagildi, þægilegt að ratengað og gott húsnæði, nýlegt húsnæði með góðri loftæð. Þetta húsnæði býður greinilega upp á marga möguleika, en ef þú verður að mæla með þessu húsnæði fyrir fyrirtæki, hvers konar fyrirtæki ætti að skoða hér sérstaklega? Það bara alls konar þjónustu fyrirtæki, heilsölur, verslanir, svona smærri þá fyrirtæki sem eru, já, smærri fyrirtæki eða eitthvað sem eru að byrja. Hér náttúrulega mjög gott lager hérna pláss og það hægt að keyra inn frá portinu. Það ekki kostu fyrir mörg fyrirtæki? Jú, það náttúrulega bara það sem þarf fyrir lager húsnæði. En skrifstu húsnæði, þá má ekki gleyma því það hérna á annara hæðinni? Jú, það skrifstu, aðstæði fyrir skrifstofur uppi og kaffistofu. Almennt ef þú værir að tala atvinnuhúsnæði, er ákveðin kostur sem fylgir því að flytja í rauninni bara í nýtt húsnæði? Já, það alltaf bara mikið minna viðhald. Þetta svona viðhaldsfrítt húsnæði á mestu leiti. Við höfum tekið eftir því að svona hlutnir eru aðeins farnar að gerast aftur hérna hjá allavega fyrirtækjum. Aukning í að fyrirtækjum sé að spyrja húsnæði til kaupa? Það vantar húsnæði fyrir fyrirtæki. Það ekki verið að byggja af atvinnuhúsnæðum. Þannig að það vöntun á þessu húsnæðum og ég tala ekki með svo svona góð staðsetning, þetta var seljast. Þannig að þú myndir að segja að þessi staðsetning í Hafnarfirðinu, hún orðin bara mjög eftirsótt. Já, hún bara mjög góð. Herði, næst ætlum við að skoða íbúð, þannig að við hérna förum frá Hafnarfirðinum og yfir í Kópavog og sjáumst þetta smá stund. Beggi, nú erum við komin á mjög fjölskylduvænan stað í Kópavogi. Hvar eru við stödd nákvæmlega? Hlíða hérna númer 10. Hlíðarhjalli númer 10 og þetta ég er búin að skoða þessi íbúð, hún mjög fjölskylduvæn, en hvað getur þú sagt okkur íbúðuna? Ja, það er alveg rétt hjá þér, það náttúrulega mjög rúmgóð þrjú herbyggi, svefnherbyggi og svo stórbýlskóð með henni og svo náttúrulega það sem kannski kryddið við hana, það að hún hérna neðst í dalnum, bara rétt við smáran og hér bara opið útivistarsvæði fyrir neðan, mjög skjólgott og stendur alveg í suður. Þannig að það gott veður hérna á sumrin og kjörið hérna svæði hérna allstæðar í kring fyrir börn að leika. Börn, já. Og skólar hérna allt í kring eða? Já. Ekki tíma um skóla og leikskóla. Já. Ég sé einmitt að herbergin eru mjög rúmgóð en stofan líka bara opin og hól hérna fyrir framan. Hvernig myndir nýta þetta pláss? Já, bara nýta þetta vel. þetta er bara mjög gott. Gott svæði, sko. En svona íbúð sem að við erum búin að vera að skoða og hún tóm og hún þar alveg eitthvað, bara laus til afhendingar strax? Já, laus bara við kaupsanning. Er ekki ákveðin hópur sem að nú eru skólar að fara að byrja þetta mánuð og svona sem kannski að leita og vill fá að flytja sem fyrst? Þetta ætti að fara mjög fljótt. En við erum sem sagt hérna á mjög eftirsóttum staði það ekki í Kópavogi, svona nálægt smáranum og er þetta ekki orðið svolítið miðsvæðis? Jú, þetta mjög sem miðsvæðis. Og svo þetta 115 fermetra íbúð og 30 fermetra bílskúr, þannig að þetta svona alveg kjörstærð. 30 fermetra bílskúr, það ekki fyrir eitthvað stór bílskúr? Rúmgóðu bílskúr. Þannig að bíla áhugamaðurinn þetta koma sér fyrir hér? Já, eða eitthvað sportidiot, sko. Herðu, bara takk fyrir að sýna okkur þetta og ég hef trú á þessi fari fljótt ef ekki bara á næstu dögum, gangið vel. Takk fyrir.